Quello... Come no? Dbd premade suino Come no? Aspè, mo ti taggo Cla Sei un suino No metti la canzone Si sente? No cazzo inizia sta partita Io metto Reddy Ho messo Reddy al momento giusto Con le sossego Cazzo inizia sta partita Occhio a non guidare Quando è troppo tratti Sempre alla sossa Devi stare attento Quando c'è l'anteponi E' contento Calzo smicciato Non mi prega tanto Arriva a Borro Claudio Con il giro in giro Tu stai ben formale C'era con gli uno Tutti a blindare A evitare i tuoi colpi Però adesso siamo attenti Ti faccio un senso in stanza E poi ci dormetti Splendo Prima ti giri E poi ti blindo Mamma quanto calzo sei scarso Te sai sei buoni E ti spiazzo Mi riconosci perché splendo Prima ti giri E poi ti blindo Cosa? Stai già sul gruppo La polizia Polizia Contate Fatto L'ho mandato L'ho mandato Non mi prega tanto Arriva a Borro Claudio Con il frenetiere Tu stai messo male Te raccogli uno Tutti a blindare A evitare i tuoi colpi Perché siamo attenti Ti ho fatto un 360 E poi ti lamenti Sono con te Claudio Facciamoli insieme Jenny Sentiamo un attimo Sono la quattro per quattro La ante Per l'appunto Quando c'è la ante Eh sì Detta la quattro per battro Cazzo non me l'aspettavo Dovevi dirmelo che ha fatto Cazzo non me l'aspettavo Cazzo non me l'aspettavo Cazzo non me l'aspettavo come vedi la sto tenendo no grandissimo grandissimo vai curami non ti ho curato perché ti sei auto curato gioco di perda vai curami veloce veloce si minca cazzosissima ma no che save ma uuuuh Qualcuno viene a fare un generatore però Hai registrato anche la parte in cui mi salvi No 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 Era ore tre ragazzi Era ore tre Proprio a destra Ma dove sei quello di prima Oggi non ho cosa Oddio Ha colpito Franklin Oddio Sono io ti vedo la Fonta Sì ok Tranquillo Dai Fonta Tu fai il generatore Claudio Io lo sto a fa' Non mi caga Ti ho visto a me Ehi te non buttare i pallets Te fai i pallets loop Quelle cose Bravo bravo Così devi fare con l'ampis Occhio Vagino Malissimo Mamma mia Fonta Che provo Fonta La tastiera Madonna No No Devo No Non devo Come Alalalalalala Alalalalalala Adesso Quando ti ammazza Ti ammazza però Non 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 bestremmiare Quando ti ammazza Spostati dai muri ovviamente Non rimanere lì Non fare Ma il cazzo è buono Quella Quella è buona Mi si sono pagati i capelli Aiuto Non c'è l'altra BORRO OLE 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 È I Ma Troppo Pratico Rimani là Rimani là Al centro Sì Mi sta prendendo No Non ti prendi Du tu sono coprano tu dimmi quando sei full sei venuto che ti salva c'è ming che è una metà c'è fengmin lo so fengmin dai ma dai ma recupera I'm freaking fengmin non si può curare dimmi quando sei full quando sei quasi full così mi avvio arriva arriva solo che sta cambiando vieni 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 arriva arrivo è qui ne racconto ne racconto ne racconto ti ha raccolto dov'è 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 v ti cura a borsa di ferro bastarda troia tua madre merda cazzo nooo non mi ha partito del dart porca puttana no se raccoglie me allontanatevi io non ho il design cazzo se non mi raccoglieva io e' ormai porca puttana da aspet ma vede abbiamo fatto una grande stransata dentro la fuga vanno fare i geni insieme Vai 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 Vaffanculo mai una volta che riesco a liberarmi da solo Sei liberato quel tizio Sei liberato quel tizio Nooo non ci posso credere Hai recuperato? Dai curalo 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 OH GENZO Nooo Appannandola Prova ricazzata Illustration No obscure Sto morendo Io forse ce la faccio No E' una troia perchè non mi porto al base Per me E' una canna di merda Adesso è portata al base Era un po' Sì Invece Sì Sì Claudio ma tu mi vuoi passare la donce ora? Sì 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 Ok Cazzo bene Questa partita mi prendo un'altra merendina Ah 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 Cazzo Ma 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 Eh babbè GG No, vedo così possiamo fumare una cd No, va così possiamo fumare una cd E' un'altra cosa E' un'altra cosa